E di ocho ciclo di EduTech a habri. Esaki ta e ciclo den cual scolnan por aplica pa proyectonan di innovacion na nan scolnan y e periodo pa aplica pa esaki ta desde awo caba te dia 21 di october. Pa e ciclo aki un biaha mas nos a pone 100,000 florin disponibel pa scolnan por inscribi nan proyectonan y asina por bin na remarke pa financiamento di e proyectonan aki. Pues, traha bo proyecto, pensa kico lo bo kier introduci na scol cu ta riba tereno di innovacion, haci'e hunto cu mayornan, cu alumnonan, colega docentenan. Nos tin awor aki nan 100,000 florin pa asina nos por yuda scolnan, y usualmente ta tres, cuatro scol ta gana esaki cada ciclo, pa por purba financia tur e proyectonan aki. Ciclo 8, esey ke men cu esaki ta haci completa 800,000 florin cu nos a pone disponibel pa proyectonan di innovacion na scol. Mi sa cu tin hopi scol hopi contento, mi sa cu tin algun scol desapunta cu nan no a gana ainda. Lo mi bisa purba bo suerte un biaha mas. Probablemente esaki ta e ultimo biaha tambe di e ciclo di EduTech. Nos tabata tin nele den aña escolar anterior, 2 aña pasa y aña pasa. E idea ta pa asina yuda e scolnan y cu cierto momento hunto cu Ministerio di Enseñansa mes lo sigui cu e proyectonan di innovacion. Mi ta haciendo mi maximo esfuerso pa por continua cu EduTech sikiera un aña mas y despues traspasa esaki tambe, ohala den man di Minister di Enseñansa. Pero pa awor aki nan e ciclo ta habri te dia 21 di october. Sinta un rato cu coleganan, sinta cu mayornan, sinta cu alumnonan, weta kico ta e proyectonan cu tin otro caminda cu bo ta kere cu bo tambe por bisa introduci na bo scol, presenta e proyecto, scribi e manera cu e riba e website di EduTech e requisitonan ta wordo stipula, scribi, yena e formulario, aplica na tempo prome cu 21 di october y ken sa, talves bo scol ta e siguiente pa haya parti di e 100,000 florin di e ciclo aki, pa haci bo soñonan di innovacion bira un realidad.